Wirid titiang memuji maring Allah luwih kuasa. Halo, jangan lupa ya, like, comment, share, and subscribe channel YouTube-nya Munawar Lalu ya. Oke, bye-bye. Terima kasih. Maaf, maaf. Agung prapta saking kadohan. Katon para panglamung wicara kahiring dening pangasentana lan dasi hambakta Raja Brana. Olen-olen, wuh-wuhan lan upakara. Ya aduh, agung kalintang gung. Dane agung sami, para pirita agung sami ingkang lagi prapti matur sugeng sonten, matur sugeng rawuh, daweg lungguh sareng sami daweg. Maring bawa pakarya utami, maring pawiyagrama, maring sampun dilaksana mangkin puniki. Agung panyuwun titiang puniki sami dumugi ring sampun dilaksana mangkin puniki titiang kalawan ragana sami bisa ulih hambakta kabecikan, bisa ulih rahmat, taufik lan hidayah, adoh saking bala dana, adoh saking fakir. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi malih maring pepanggihan dina mangkin bisa hambakta telas kalawan wardaya, bisa hambakta dadi reuni sekedar antuk ragana sami kalawan titiang puniki sami. Amin ya rabbal alamin. Inggih dane sami para pinutah agung ingkang lagi prapti, kang utami dane ingkang kapracados dadi pangarsa wacana. Maring arsanipun raga sane mangkin sampun kapacak kagem rangga wicana. Punika sumadya ugi kapacak kagem antuk raga mangda bisa lih kantun lih sumelang kapiarsi pangandika-pangandika sane mangkin ingkang pacang kodal. Titiang puniki sami sampun lami hangantos kraos raga ngandika tur kalintang ini ngrasane malih jagi hamasi punang panangandika-pangandika ingkang pacang kodal sane mangkin. Jalaran puniku mangda saksama lih pakarti dawegang mangda hanggama upaya rangga wicana, titiang puniki sareng sami sawantah jagi hangantos pangandika daweg ngandika daweg. Nunas nugraha. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalangkung lagi rasane maring sajeroning wardaya sane mangkin semapan sampun hamiarsi punang salam uga. Salam uga maraganda saking kalih pracana. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Daweg ngandika malih. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam saugami maring dewek titiang inggih sampun ketampi. Hestu cetya rasani maring sajeroning wardaya dewek titiang sami pulih panggih maring raga jeung andika. Tur malih maring kakonangan agung sane mangkin dewek titiang ngaturaken piatur sugeng sawonten sugeng mapanggih. Singgih muga-mugi maring pepanggihan sane mangkin bisa dadia purun akrab hanjalin tias kelawan wardaya, manggih kasugengan pulih rahmat saking Allah, taufik lan hidayah. Aduh saking fakir, aduh saking durjana. Amin ya rabbal alamin. Singgih dane agung pangarsa wacana, Jeng Rama Agung, dane agung pangarsa negara, Bapak Kepala Desa Jeruk Manis ingkang kabaos pangemong krama, miwah dane Kepala Dusun Kebon Beru ingkang kabaos pangemban adat. Kang utami malih dane-dane para pinisepuh Datu Raden Menak Buling Purwangsa, dane-dane sami haji perhaji miwayah perwayah, hatib mudin bilal merbot sami para keluargi niniq mamiq raka yayi. Cendep piatur dane-dane kang para linggih krama sedaya ingkang polih rauh malinggih malungguh maring paseban agung puniki kelawan wardaya. Singgih panugraha wantah dewek titiang puniki, muga-mugi bisa ketada utawi ketampi. Nunas pangandika daweg. Pun panugraha wantah raganipun inggih titiang matur sadidih dutan siwas, sadidih dutan lempir. Agung sakadi pangandika ragan dane sane wau. Inggih apan jalaran puniku tan hana malih kang kalintang minudya tur sumapala. Ingkang dadia kang wangsuli pangandika panugraha sane wau sawantah kalih racana, alhamdulillah. Inggih, titiang sampun hanampi, sampun hanrima panugraha ragan dane sawantah pragayan sane wau nggih. Inggih, jalaran puniku titiang harus pangandika malih daweg ngandika daweg. Semalihnipun dewek titiang mundahaken panugraha agung dane-dane sami para suba menggala, becik ingkang lungguh maring pungkur dewek titiang, maring kiwa tengen dewek titiang, sami-sami nuwun panugraha agung. Muga-mugi dewek titiang sareng sami puniki bisa kaican panugraha maring raga Jeng Andika, nuwun panugraha daweg. Katingal maring genah titiang lungguh sane mangkin puniki inggih kalintang agung becik, kalintang becik sadidih boten siwah ugi sadidih boten lempir. Inggih haningali sakadi karahontangan sane wau, sane mangkin puniki titiang. Pinasti raganipun puniku para pitutur agung ingkang metu saking keraton inggil. Jalaran puniku malih titiang puniki sane hangantos keraton raga Jeng Andika ugi nuwun pangapura, ugi nuwun panugraha agung-agung. Singgih Jeng Rama Dane Agung pangarsang wacana, alhamdulillah rabbil alamin. Yen sampun ketada, sampun kelinilan piatur-piatur dewek titiang sareng sami puniki. Pingkatri dewek titiang nuwun ampura agung yen menawi wonten sisip siwah kirang langkung piatur dewek titiang sareng sami. Jagi nyarengin dewek titiang puniki, dewek titiang nuwun ampura agung saking purwa tumekeng daksina. Singgih, sawetara wantah atini piatur-piatur dewek titiang, muga-mugi bisa keteda utawi ketampi daweg. Inggih Dane Agung, apan jalaran titiang kalawan raganda puniku sami-sami dadia jalma mawuh. Titiang ugi nuwun pangapunten ageng-ageng tiang. Nuwun pangapura agung-agung antuk raganda yen sakadi katingal sane mangkin genah titiang jagi hanampi kerawan raga samia maring genah sane mangkin puniki ring marga sane mangkin puniki nenten swawi sakadi kaagengan kerawan raga Jeng Andika, inggih titiang nuwun pangapura. Tur malih yen menawi kapiarsi piatur-piatur titiang antuk raganda hana ingkang nenten swawi, inggih titiang ugi nuwun pangapunten ageng-ageng. Sapisan malih, apan sami-sami titiang kalawan raganda puniku jalma mawuh, jalmi maprasaja ingkang boten sirep maring kasisipan-kasisipan ugi, inggih sapisan malih titiang ugi nuwun pangapura daweg. Agung sekadi pangandika ragandane sane wau semapan inggih titiang puniki sawantah dadia panglambung wicara tiang. Titiang sawantah dadia utusan ingkang jagi hanampi kerohan raga. Tan bisa titiang puniki priangga pacang jagi ngaturaken puputang sawekadi panyuwun sane wau. Apan titiang polih saditih pangijeng saking Sang Hamir Pikardi, moga sane mangkin mangda puput purna sakadi pangiringan maring pawiyakrama sane mangkin. Moga-mogi heca kayun raganda sadurung sane mangkin titiang ngiring maring pakarya utami sawantah-wantah sadidih mangda bisa tamba lelara keluarganing pemantian putri ingkang sampun tumilar dening putri nira ngaut garwa maring panegaran Adoh, moga-mogi bisa dadi tamba mustajab hangantos wantah-wantah sadidih daweg. Nanging sadurung dewek titiang ngaturaken wantah sadidih sakadi pangandika, dewek titiang nuwun ampura agung. Inggih, inggih. Yen menawi mau wonten sisip, Inggih. Piatur dewek titiang. Inggih, sami-sami daweg. Nurga. Oh, daweg. Puji syukur Alhamdulillah. Wirih titiang amemuji maring Allah. Luwih kuasa. Zat liang kang pinuji. Tan dados sesambatan. Muga mugi manggih rahayu. Tan keneng ining tulang. Kadungan dening bilaya Singgih dane, dane hagung ingkang lungguh maring paseban hagung puniki. Muga-mugi maring panggihan sane mangkin dewek titiang sareng sami raga jingandika pulih rahmat saking Allah, taufik lan hidayah. Salawat lan Ngantukaken salam dewek titiang sareng sami ngaturaken maring junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga mugi maring panggihan sane mangkin bisa dadia purun aklap hanjalin tias kelawan wardaya. Manggih kasugengan pulih rahmat saking Allah, taufik lan hidayah, aduh saking pakiuh, aduh saking durjana. Subhanallah. Pinarakit leti pulilit Sambalindung tapi nak jangan. Subhanallah, mula nyakit gamaq idap tebilin. Sintung jari senina dengan. Inggih, Jeng Rama ingkang kabaos pangarsang wacana wantah puniki ingkang bisa katur maring dewek titiang. Semalihipun dewek titiang nuwun ampura agung yen menawi wonten sisip kirang langkung piatur dewek titiang. Sipat ning jalma dewek titiang puniki matur dewek titiang masih belajar tang. Ingkang dadi pangarsang wacana. Inggih titiang matur sing mangkin puniki titiang rasane lungguh maring bawane. Inggih kalintang ageng, kalintang handap rasane sane mangkin titiang lungguh sekadi malih sekadi titiang matur sekadi rasanipun titiang ngiring ragana sami linggih maring sedayaning bawane dane agung. Apang jalaran sane mangkin titiang hamiarsi punang pangandika-pangandika, hamiarsi punang pituh-pituh sane wau sane kodal saking raganda tiang. Inggih, tiang. Apa sane mangkin Sang Bagaskara katon sampun lemisir katingal mangda mugi-mugi ugi upakarti sane mangkin bisa saksana titiang jagi hangiring apan sampun lumingsir dane Bagaskara sane mangkin. Ampura tiang. Daweg, Kang. Daweg. Inggih, inggih, daweg, Kang. Maraq keluk tangkep bulan. Iya ngalangin gumi langit. Mapan iya Hyang Raja Tunggal. Nah, jari tiang matur si beru maraq jelo kanca bulan tanggih. Isiq kuasa Allah si luwih iya inun penarang gumi leq kejerun sekawangkan. Jari jelo kanca bulan niki wah besupuq iya tiang napi jarine mangkin tang pekasang. Isiq kuasa Allah si luwih. marane hukum adat teturut. Pejari kenene tiang jelo dait bulan ino tang sinerangin simpenarang bumi sejagat alam ino tang maksudnya adalah ngumbe ite idup endah kebenaran isi agama dait adat. Jadi agama dait adat sino sampun besopoq jari sekeq ye kebenaran idup te pelungguh sami senamian kan. Teguh erat dane obah dunia akhirat tebasin. Nah, jari leq adat kance leq agama niki tiang napi-napi tiang ngiring pete ya araq tiang ngiring baosin akhirat dawek, tiang ngiring baosin dunia leq niki leq adat dawek masih araq doang. Urip pati pade metu kebagusan. Urip, idup, pati, mati ya. Urip pati pade mete kebagusan. Silaq leq agama, leq adat niki, leq idup tiang pelungguh sami, leq pati juga leq tiang pengiring pelungguh sami, tiang ngiring sareng-sareng mete kebagusan. Niki pinajaran atau pelajaran si sampun turunane si papuq baluq niniq kakiq pelungguh tiang si melinggih leq Desa Sekota Raja Kembang Guna, Desa Batu Karang Panas dan Sekota Raja si jari pituq mangkin niki ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Mugi-mugi pengiringan tiang kalawan ragana sami maring ke negara sami mangkin puniki Jeruk Manis. Simula Kota Raja tiang tetep ngejari Kota Raja pengiringan tiang, baik leq pengiringan tiang jalanan ugami utawi pun leq pengiringan tiang jalanan adat. Nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Mugi-mugi keinginan utawi niat tiang pelungguh sami untuk ngiring jalanang adat, jalanang agama selawi pinajaran sampun pilih titiang kalawan ragana pun niki saking niniq kakiq sane sampun-sampun ngiring lestari. Amin ya rabbal alamin. Mangkin dewek titiang matur rarasan, iya maring temahapung lungguh saking ato wus prapta dawuh. Kemuning tening. Ring dening para sentanan dasih nu cewinggih manisang raja minutip binutre. Hambak raja prana olen-olen, wuh-wuhan lan pebekarti dawek. Iya malih katon dane panglamung krama ingkang katon ingkang sane mangkin puniki lungguh maring ayun titiang puniki sami. Apan panglamung krama ingkang sampun agung katon sampun kalintang becik, sampun kalintang inggil dawek. Inggih dane agung, sakadi pangandika, sakadi panyuwun sane wau, panggiringan tiang sane mangkin sampun katon dening sakadi Bagaskara. Maring dina pungkur tiang ngiring malih, sane mangkin puniki wantah saika ring beli ingkang bisa katur sakadi pawangsul antuk pupuh ragana sane wau. Yen menawi sisip saliwat kirang sampurna titiang nuwun pangapunten agung-agung, apan sane mangkin titiang mangda sadidih lelara nuwun pangapunten. Punapi malih pangandika raga sane mangkin titiang ngantos pangandika dawuh. Ingkang kabaos pangarsa wacana dewek titiang jagi ngranjing maring sajeroning pangandika. Inggih. Inggih, inggih. Inggih, sakadi. tunas nugraha. Singgih Dane Agung pangarsa wacana, Dane Agung samia ingkang polih rauh malinggih malungguh ring Paseban Agung puniki, mangkin dewek titiang jagi ngranjing maring mukat sumadya. Singgih Dane Agung pangarsa wacana, petagingan dewek titiang parek maring arep raga jeng andika dewek titiang kapandikayang antuk Dane Kepala Panegara Kembang Kuning, Kak, ingkang mangkin niki kebaos handuweang karya, Kak. Jagi ngaturaken aji krama suci, lambang adat, nyudiah putri, kapernah atmaja putri saking Haji Muhammad Zaini sampun suwargi, Kak. Magenah ring Dusun Kebon Baru, Panegara Kutaraja, ampura, Kak. Mangkin dumun, Dane Agung pangarsa wacana, dewek titiang ngaturaken aji krama suci, lambang adat, nidiah Zakira Alinda Putri. Kapernah atmaja putri saking Haji Muhammad Zaini sampun suwargi. Magenah ring Dusun Kebon Baru, Panegara Jeruk Manis, Kawedanan Sikur, Kabupaten Lombok Wetan, ingkang sampun matunggal kayun, sampun majangkep kerangkatan, sareng Dane Lalu Wandi William, kapernah atmaja putra saking Dane Haji Lalu Sujian. Magenah ring Dusun Kembang Kuning, Panegara Kembang Kuning, Kawedanan sami-sami Sikur, Kabupaten Tunggal, Lombok Wetan. Harta Astra Dipura sane dewek titiang aturang 66 tegep. Nampa lemah 33, sareng olen 33. Jajar kemirinipun sedah lan lanjaran, masesirah, masalin dede, lan lian-lian hinggane sregep. Singgih wantah puniki ingkang dewek titiang bisa matur, nuwun pangandika daweg. Sampun leres sandiarsipun pangandika-pangandika pidarta sane wau. Anging sewantah pangandika dia. Aji pranaragamane nenten bisa katingal, anging mangkin mangda luwih kanten malih daweg mangda aji prana sane mangkin katur sane sampun katur sane wau mangda bisa nglungguhang ring arsa puniki. Ampura tiang kirang atur dewek titiang, pemenggal niki. Oh, iya. Pemenggal selangket. Ah, nggih, nggih, nggih. Ampura tiang. Rahim. Anunas agung-agung panugraha antuk raganipun sami ingkang rawuh. Dadia kulawargi ingkang rawuh ngaturaken aji pranaraga ugi. Inggih samangkinan puniki titiang ugi kaprajaka antuk dadia pangemong krama ring panegara puniki utawi Bapak Kepala Desa. Pun malih sareng-sareng ingkang dadia pengemban adat utawi ingkang dadia kepala kewilayahan maring kewilayahan puniki sareng-sareng hang atas raganda ya. Pun malih titiang sareng-sareng ugi atas Kerauhan agami saking ingkang dados pinisepuh krama, pinisepuh ugami, para kulawarga sami saking pengantin putri sami, sami-sami hangatos kerauhan agami duka tiang. Inggih, titiang kapandikayang tetawi keperangkat kejagi, nampi Dewi Aji Brahma Suci lambang adat Zakira Ananda Putri, inggih, sane masane wau tiang kapernas atmaja putrinipun saking Haji Muhammad Zaini sampun suwargi ingkang magenah matudungan maring padukuhanipun niki Padukuhan Kembang Baru, Jeruk Manis Panegara, Kawedanan Sikur, Kadipaten Sisak Selatan. Lamantang ngitung-ngitung, pasti cukup lebih dua tunggal setelu, nah. Niki tunggal setelu, niki tunggal setelu, maka jangkep cukup jari 66. Jajar kemirinipun maka jangkep purna puput pengiringan, sane mangkin pemuput bicara selaksa tiang. Niki ya, malih sesirah. Niki otak duwe tiang. Tur sadin dede lan sedah lanjaran sergep tiang. Cukup nggih. Pengiringan tiang sane mangkin nampi Dewi Aji Brahma sakadi pangandika 66 ingkang 33 puniki tur malih niki 33 jangkep 66. Mapuput bicara selaksa masesirah masalin dedeng sedah lanjaran lan lian-lian sergep tiang. Inggih. Tiang malik matur. Inggih, inggih. Inggih, inggih, inggih. Minat nugraha, bismillahirrahmanirrahim, malih titiang matur maring ayun kaganda sami sane mangkin. Anging sane mangkin puniki titiang sawantah dadi penggentos utawi wakil lekan lungguh sami. Inggih samangkinan puniki tiang jari hakim tiang. Tiang jari hakim, ne sangaq pengiringan tiang sane mangkin tiang ngiring sidang niki tiang nggih. Pengiringan tiang sane mangkin muput tiang ngiring sidang sangat penting, tiang ndeq nempu ndeq tegawe tiang. Apalagi leq pengiringan tiang pelungguh leq Kota Raja, sopoq niki tiang ndeq nempu ndeq tegawe upacara sidang sane mangkin puniki tiang. Tiang bok tiang keras milih ngene doang leq rubin tiang. Ati nantang ngiring sareng-sareng lestarikan niki boyan pelungguh tiang tiang. Nggih. Sidang niki tiang mangkin tiang hakim. Lamun ndeq tiang ngiring sidang maraq niki, lamun tiang ngiring nyorong, wikan pelungguh tiang. Maka pelungguh napi akibatnya nggih? Alhamdulillah. Tiang wikan alhamdulillah mangkin niki ngiring tiang sareng sami sidang krama sane mangkin. Sane mangkin puniki titiang jari hakim tiang. Titiang jari hakim gen ngaturang keputusan utawi keputusan utawi menggel Dewi Aji Prana sane mangkin puniki menggel sareng-sareng penyaksi ragane sami, titiang kapandikayang antuk ragane sami tuantah dadi penggentos. Sumatur keputusan ring dina sane mangkin ya. Dina sane mangkin dina Radite utawi jelo Ahad. Inggih, jelo Ahad Sabtu. Oh, inggih, sane sare itu jelo Sabtu ya. Tanggal 13, 14 bulan 11 tahun 2020 ya. Inggih tiang ngiring jagi nyaksinin upakarti sane mangkin puniki, upakarti sareng serah aji krama. Zakira Alinda Putri ya. Pemurun saking Haji Muhammad Zaini almarhum, ingkang sampun kerangkatan kalih dane lan putranipun saking dane Haji Lulu Pujian. Agung piwulangan arta sastra lipura sane pacang titiang sareng-sareng sami saksinin tur penggal sane mangkin, suwawi sakadi pangandika ragane sane wau, yaiku Adi Aji Indra Dasa Indra utawi Aji 66 utami tiang. Si 66 niki tiang sampun jelas kanten katingal ayun ragane sami, titiang dasa tinggal ring napak lemah niki leq, awak nggih, loro telu aji napak lemah, aji tunggal tiang si tri tipak bumi ngingkat tanaq iaran napak lemah tiang. Tebeng itu si Allah Ta'ala niki tiang. Pelungguh sami ngiring sareng-sareng ajin pelungguh tiang sami niki loro telu selapuq tiang. Nah, laguq tiang araq lebihne mangkin, napi 66 aji krama, sekitar aji krama, niki jari lebihne dua telu. Jadi pengiringan tiang semangkin niki 66. Niki sampun jangkep cukup tiang. Dua telu ring napak lemah, dua telu ring olen jangkep. Jajar kemiringipun salin dede. Salin dede niki salin pengajarne mangkin niki Zakira ta. Jeraq ya kemati ongkat niniqne, ongkat inaq kekene ta. Laguq si pertama berhenti mangkin pendidikne pengajarne leq semamaqne ta. Niki tandane ta. Bediriwah ia bale, bediriwah ia siap ia ken ngendeng ia mangan nginem, nguat ia lamun sakit. Nggih, siap ia ken nyebut segala macem aibne, sakitne, tegambar siq jarum benang lamun itu dia. Araq renggi-renggi, urat medo, ia ken nguat ia lamun sakit, selakianne dan jeraq dan beralih tanggung jawab lekan dengan toaq kepada suami. Niki ia pertandane niki dia. Jari ia jari persinan puniki pelungguh yang sampun merangkap selagi tiang matur siap lahir batin baruq tangiring.